Hello, hello everyone. Welcome back again to my YouTube channel. How are you all doing? Greetings according to your time and location. If this is your first time of coming across this channel, please don't make it your last. Like and share our videos. Subscribe to our channel and turn on your bell notification so that you always get notified whenever we post any video. And to all my returning subscribers, thank you so much all and God bless you. My correct, correct people. E don set again o. Una say wahala be like wetin again? Yul Edochie and Judy Austin don vow say person no fit drink water drop cup in peace, as the matter wey dey in between them don reach to another level. My people, I tell una say this case, no Igbo man fit allow this case to slide just like that. So far you be confirm Igbo man and you caught your wife with another man, even if that woman wey you dey marry use juju hold you, that juju go clear for your eyes instantly. Una know say the other time we got an information that Judy Judy don get belle again. And that particular belle wey she get now na the third one. But the funny part be say, Yul Edochie talk say no be him get the belle. And as I'm talking to you right now, my country people, a very serious war dey in between them. And the alleged information that we heard today be say, Yul Edochie don tell Judy Austin to leave his house, that she no go carry the belle stay for his house. My country people, even if na native doctor wey come tell me say Judy Austin, I mean the one and only Judy Judy, the Okwulu Okarisia one, the one and only Ijele of Yul Edochie go leave him, omo, I no go believe am. Upon all the things, all the parade wey dem dey do for social media, praising each other, I no know that one day Yul Edochie go talk say he no do again. Judy Austin think say that Yul Edochie no go find out that no be him get the belle. But it's quite unfortunate that she no plan well. She no play her game very well. Imagine woman wey dey her husband's house. Who am I even calling her husband? A woman wey get mind go snatch her fellow woman's husband, go live with him. The snatching wey she come snatch person's husband no do am. Okay, marry the husband wey you come snatch from her. Marry him in peace. You no gree. As toto dey scratch you, the man prick no do you. You keep one leg inside your marriage, keep one leg for outside. If you knack inside, you knack outside. And now trap don catch her. Everything hidden under the sun don finally exposed. She come dey beg for forgiveness. It's not done o. No Igbo man fit tolerate this kind thing. It's better she go look for the person wey give am belle. Thank God for Yul Edochie wey come notice this thing earlier. If not, he go dey call the pikin his own, whereas the pikin no belong to him. Na wow, I no dey even pity Yul Edochie. The cry wey you dey cry now, e no dey even touch Nigerian's body or his friend's body. E no dey even touch am because that was what he planned for and he don get am. Imagine fine wife, beautiful woman from heaven above, May Edochie, that God gave him as a wife. He no fit take care of her. That one no do am. Very industrious woman, woman wey no get problem. Yul Edochie said no, that he wants something big, something huge. Back and front big. Na him he go carry Judy, and now Judy Austin don show am pepper. He never even see anything. He go explain, explain tire, nobody go listen to him. He no dey even shame. Wetin be that thing wey you come see for Judy Austin's body wey no dey for May Edochie's body, first wife's body? Wetin be that thing? Nice body shape, May get am. Good character, May get am. Wife material, 100 yards, May get all of this. But Yul Edochie said no, na Judy Austin, somebody wey don marry before, ex-wife to somebody, somebody wey Mr. Obasi don chop him toto front and back, na him Yul Edochie come carry. This man no get taste o. You see Judy Austin, Yul Edochie go continue to marry her because that was what he bargained for. No need of chasing her out of his house. Somebody wey you dey knack, the time wey still dey her ex-husband's house, the husband go dey knack am, you go dey knack am. Then you successfully snatch the woman from the ex-husband, come dey marry am. For your mind, you believe say the woman no go dey knack another person inside that her new marriage. E no dey possible now. So na wetin Yul Edochie do to somebody, na him dey come do am back. But the worst thing wey dey there be say she mistakenly carry belle on the process. There is a saying that if you do me and I do you back, make you no vex, na one one. So to me, Yul Edochie should no vex. It's better he calm down, take responsibilities of that pregnancy. Even if he's responsible or not, make he take this responsibility. Because as Judy Austin na his all and all. If she come chase am because of this thing wey come happen, e get as e be now. Will he go back to May Edochie or will he go marry another person? So it's better he admit it. Make he take everything as he see am. But Judy Judy no do well at all. This thing wey Judy Judy did, na this kind thing dem dey take kpai person. Upon all the trust, all the praises, all the things wey Yul Edochie dey do for Judy Judy, so that the thing go dey pain May Edochie. And also for Judy Judy to be more happier than May, Judy get mind do him this kind thing. Na wa o, this life no balance at all. You go dey where you dey, where you no dey go dey hungry you. The only thing wey I know for this matter be say na God of May Edochie wey dey at work. He dey fight for her 24/7, and he will continue to fight for her till she gets back what belongs to her. Because how you go just dey, all of a sudden, what belongs to you immediately belongs to another person? Omo, e get as e be. But anyway, it's well. As Yul don dey ready to chase Judy Judy out of his house, make we stay tuned so as to know his next step. Because una see for this matter, we go see the head. And even if he no get head, we go make am get head. Let me know your opinion based on this alleged information that we heard from social media, guys. Let me know your thoughts. And if this is your first time of coming across this channel, please don't make it your last. Like and share our videos, subscribe to our channel and turn on your bell notification so that you always get notified whenever we post any video. And to all my returning subscribers, thank you so much all and God bless you abundantly. See you guys in my next video. Bye.